MDC Kotalmana logina bini area thangai MDC Prosmith thangai na khelama hamerong jai jai khe himi mandrov kan salamai nan bagai lukorong mo tiya sabai thorge mo ko si tong nabla ro himaya master din si ai se sung mo lai na pro yang dilai pita mo wali pusi pusi tu salai mang si mo utula se abu mo tiga chukna na go train box se khaina am mo ko na phogoi khalboi phogoi ririgata engineer tini puro behla bongsiram kami mo kami tabu kan uklogan muyang kami nam seni lukuro busa jak tongo tabu je lama baijak thanayo bati phei boni o je lama tongmani pura baisugui thanga yang bongni prai amdo haino 20-25 family tongo sero pungai keno school la sui ponai tongo je mo lama no dati dati khlaina bagai ang thajingo especially video be kok salaikia ang ga mo lama ti ang diem bo thangnai dia mau thang kok sanai engkai abono koekdin video bai mono kok saka ba ponje no hidi mono kok saka koekdin je la sunani mandrop khanyan bagai video kosika je khlai ron nai abon pore engkai permanently ekdom bongmo lamate baya jat tam khlailai man sungabo engineer ba suklaioi video office thangoi SDM thangoi naioi tamo ekdom permanent solution tong bon mo lamani sungabo khlainai tabuk apatoto koekdin choli drop kamchenge sini sigang bo cholinan bagai bongni lamano sung ব্যবস্থা khlai tongo belai to kharimo sijango karon ke mo lama wati ba kai pura tui gon ko hageng tongo lasimia borok si kulungnai mon hai obostha te mon ke phai tongo ge kha ko kon ko kri ang saka bong no to thasingo kok saka ge tabu khana ba sonen bisingo abo to laisui soliman drop ama hake ব্যবস্থা khlai rinai abon pore engkai permanently solution tam khlaiman abo khlai rinai bong no kaham kai ge bong abon saka kun tawana di ang to tongo karon jespuro ang budbaso ang chini ane amsani jotto lukuroni suk dukho lamang thun tiyung thun karen thun jotto kisu naina hinai ko sijak oko simani yak kogriman tuino tini bongni amse phai basa phekya bong laman phaina phekya laman bisingti mono sakang je sekapono khlai rinai kintu 1-2 din jorale nangnai